Moi kaji ten, an nau ni adwi kaw sa jai shagu, adwi gaw shi nta kaw galoi mung nga ai. Nai hkai taw kun, shing n rai, u shat jaw taw kun rai na, galoi mung nga taw ai. Sa jai shagu nga taw ai majaw, adwi hpe galoi mung ndai hku sha nga taw na ngu myit nawn da ai wa. 2018 ning hpang de gaw, adwi nta sa tim, adwi hpe n mu mat sai. An nau ni jahpawt yup rawt wa shagu, galoi mung translation jahpoi kaw, black coffee gawm mi hte ga gale taw ai awa hpe mung, ayen na nga nga ai majaw, ndai zawn sha aten na na nga nga na ngu shadu da ai wa. 2019 ning hpang de gaw, translation jahpoi makau kaw, awa hpe galoi bai n mu sai. Anhte wa kalang lang hta, anhte tsawra ai ni hpe ayen na mu taw ai majaw, ndai zawn sha nga taw na re ngu nawn kau chye ai. Ayen na zawn sha nga taw na re ngu shadu da ai majaw, tsawra ai lam ni, chyeju dum ai lam ni hpe laksan n tsun byin kau ai. Sak hkrung nga ai ndai prat hta, anhte tsawra ai ni hte hka mat ra ai nhtoi ni, akajawng sha du wa chye ai. Dai shaloi she myit malai n lu na matu, anhte yawng, anhte a tsawra ai, nu, wa, adwi, agyi, nuba, sadim, kahpu kana ni hte manaw manang ni hpe tsawra ai lam ni, chyeju dum ai lam ni, chye na ya ai lam ni, ahkyak tawn ai lam ni hpe tsun dan, shapraw madun dan sai kun?